Erfitt. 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 Sturtu. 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 Saga. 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 Dómari. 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 Tilraun. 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 Rust. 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 Hæpni. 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 Jörð. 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 Jafnvel. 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 Þorp. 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 Erfitt. Erfitt. Sturtu. Sturtu. Saga. Saga. Dómari. Dómari. Tilraun. Tilraun. Rust. Rust. Hæpni. Hæpni. Jörð. Jörð. Jafnvel. Jafnvel. Þorp. Þorp. Járn. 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 Svo. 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 Venja. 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 Hort. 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 Hort.
Pita. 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 Zinkt. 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 Pilla. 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 Tone. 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 Svepla. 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 Flugmaður. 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 Járn. Járn. Svo. Svo. Venja. Venja. Hort. Hort. Pita. Pita. Þyngt. Þyngt. Pilla. Pilla. Dögun. Dögun. Sveifla. Sveifla. Flugmaður. Flugmaður. Duft. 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 Ferð. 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 Sovandi. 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 Ritgerð. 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 Bráð. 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 Hreyfing. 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 Merkja. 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 Smiður. Smiður. Smiður.
Smiður. Jafnvægi. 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 Passa. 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 Duft. Duft. Ferð. Ferð. Sofandi. Sofandi. Ritgerð. Ritgerð. Bragð. Bragð. Hreyfing. Hreyfing. Merkja. Merkja. Smiður. Smiður. Jafnvægi. Jafnvægi. Passa. Passa. Strax. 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 Finnst. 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 Starf. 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 Hamingjusöm. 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 Óvart. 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 Tengja. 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 Sjóða. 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 Drulla. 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 Verkalýðsfélag. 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 Nagli. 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 Strax. Strax. Finnst. Finnst. Starf. Starf.
Hamingjusöm. Hamingjusöm. Óvart. Óvart. Tengja. Tengja. Sjóða. Sjóða. Drulla. Drulla. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Nagli. Nagli. Eðli. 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 Skin. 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 Potter. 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 Hætt. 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 Meðan. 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 Ákveða. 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 Blindur. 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 Tevja. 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 Gildi. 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 Klefi. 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 Eðli. Eðli. Skin. Skin. Pottur. Pottur. Hætt. Hætt. Meðan. Meðan. Ákveða. Ákveða. Blindur. Blindur. Tefja. Tefja. Gildi. Gildi. Klefi. Klefi. Half.
Haf. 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 Átak. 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 Æðislegt. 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 Hrópa. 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 Háskóli. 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 Fylgja. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Góðgerðarstarf. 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 Hala. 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 Aðal. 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 Haf. Haf. Átak. Átak. Æðislegt. Æðislegt. Hrópa. Hrópa. Háskóli. Háskóli. Fylgja. Fylgja. Hætta við. Hætta við. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hala. Hala. Aðal. Aðal. Ámittli. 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 Tól. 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 Neta. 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 Vinna. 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 Vinna.
Sekur. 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 Líka. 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 Lána. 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 Hraður. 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 Viðurkenna. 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 Kannski. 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 Á milli. Á milli. Tól. Tól. Neta. Neta. Vinna. Vinna. Sekur. Sekur. Líka. Líka. Lána. Lána. Hraður. Hraður. Viðurkenna. Viðurkenna. Kannski. Kannski. Hugrekki. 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 Skortur. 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 Koti. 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 Mikið. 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 Samningur. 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 Batna. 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 Markfalda. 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 Stela. Stela. Stela.
Stela. Úlingur. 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 Kross. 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 Hugrekki. Hugrekki. Skortur. Skortur. Koti. Koti. Mikið. Mikið. Samningur. Samningur. Batna. Batna. Margfalda. Margfalda. Stela. Stela. Úlingur. Úlingur. Kross. Kross. Hlíða. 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 Fyrirtæki. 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 Berg. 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 Virði. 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 Árás. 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 Heiðarlegur. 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 Spjall. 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 Beint. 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 Meðaltal. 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 Sandur. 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 Hlíða. Hlíða. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Berg. Berg.
Byrði. Byrði. Árás. Árás. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Spjall. Spjall. Beint. Beint. Meðaltal. Meðaltal. Sandur. Sandur. Rafmagns. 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 Stríð. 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 Móta. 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 Fullkomin. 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 Tímaritið. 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 Blása. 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 Giska á. Giska á. Giska á. Risastórt. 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 Þétt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Rafmagns. Rafmagns. Stríð. Stríð. Móta. Móta. Fullkomin. Fullkomin. Tímaritið. Tímaritið. Blása. Blása. Giska á. Giska á. Risastórt. Risastórt. Þétt. Þétt. Á bak við. Á bak við. Meðal.
Meðal. Meðal. Meðal. Ná. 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 Andardráttur. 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 Einkennisbúningur. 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 Dómi. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Efni. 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 Niðurstaða. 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 Markmið. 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 Byrja. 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 Meðal. Meðal. Ná. Ná. Andardráttur. Andardráttur. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Dómi. Dómi. Slaka á. Slaka á. Efni. Efni. Niðurstaða. Niðurstaða. Markmið. Markmið. Byrja. Byrja. Skartgripir. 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 Líkamlegt. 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 Þráður. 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 Mikill. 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 Mikill.
Mystery. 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 Her. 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 Mikilvægt. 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 Þreyttur. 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 Tvisvar. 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 Húsgögn. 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 Skartgripir. Skartgripir. Líkamlegt. Líkamlegt. Þráður. Þráður. Mikill. Mikill. Mystery. Mystery. Her. Her. Mikilvægt. Mikilvægt. Þreyttur. Þreyttur. Tvisvar. Tvisvar. Húsgögn. Húsgögn. Veita. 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 Slys. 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 Eðlilegt. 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 Þykkt. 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 Deila. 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 Tapa. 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 Kasta. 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 Þægilegt. Þægilegt. Þægilegt.
Þægilegt. Blokk. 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 Náttúran. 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 Veita. Veita. Slys. Slys. Eðlilegt. Eðlilegt. Þykkt. Þykkt. Deila. Deila. Tapa. Tapa. Kasta. Kasta. Þægilegt. Þægilegt. Blokk. Blokk. Náttúran. Náttúran. Öðlast. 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 Verin. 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 Heimskur. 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 Vasi. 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 Aðgerðalaus. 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 Mars. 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 Brúðkaup. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sal. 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 No. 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 Öðlast. Öðlast. Verin. Verin. Heimskur. Heimskur.
Vasi. Vasi. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Mars. Mars. Brúðkaup. Brúðkaup. Æfa sig. Æfa sig. Sal. Sal. No. No. Endanleg. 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 Samband. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Leiða. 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 Tilfinning. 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 Fara. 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 Villa. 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 Svipað. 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 Bardaga. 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 Forðast. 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 Endanleg. Endanleg. Samband. Samband. Bæta við. Bæta við. Leiða. Leiða. Tilfinning. Tilfinning. Fara. Fara. Villa. Villa. Svipað. Svipað. Bardaga. Bardaga. Forðast. Forðast. Máttur.
Máttur. Máttur. Máttur. Himinn. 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 Æfa. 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 Melungs. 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 Framtíð. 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 Á. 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 Þjóð. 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 Herferð. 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 Dagblað. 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 Æsku. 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 Máttur. Máttur. Himinn. Himinn. Æfa. Æfa. Melungs. Melungs. Framtíð. Framtíð. Á. Á. Þjóð. Þjóð. Herferð. Herferð. Dagblað. Dagblað. Æsku. Æsku. Ermi. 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 Hæfileika. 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 Virðast. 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 Augnablik. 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 Augnablik.
Geisla. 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 Jarðvegur. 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 Sal. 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 Mæta. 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 Hugur. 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 Umfang. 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 Ermi. Ermi. Hæfileika. Hæfileika. Virðast. Virðast. Augnablik. Augnablik. Geisla. Geisla. Jarðvegur. Jarðvegur. Sal. Sal. Mæta. Mæta. Hugur. Hugur. Umfang. Umfang. Heil. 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 Menning. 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 Alvöru. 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 Sápu. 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 Tækifæri. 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 Nema. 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 Ýmsar. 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 Þoku. Þoku. Þoku.
Þóku. Uppgötva. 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 Huga. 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 Heil. Heil. Menning. Menning. Alvöru. Alvöru. Sápu. Sápu. Tækifæri. Tækifæri. Nema. Nema. Ýmsar. Ýmsar. Þoku. Þoku. Uppgötva. Uppgötva. Huga. Huga. Tjá. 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 Mið. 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 Renna. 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 Fullorðinn. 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 Snyrtilegur. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Olósk. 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 Pakki. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Blessun. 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 Tjá. Tjá. Mið. Mið. Renna. Renna.
Fullorðinn. Fullorðinn. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Draga úr. Draga úr. Ósk. Ósk. Pakki. Pakki. Íttu á. Íttu á. Blessun. Blessun. Bogi. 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 Lofa. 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 Heila. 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 Kastala. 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 Tilgangur. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Upphátt. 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 Þjást. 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 Trust. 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 Engin. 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 Bogi. Bogi. Lofa. Lofa. Heila. Heila. Kastala. Kastala. Tilgangur. Tilgangur. Taka þátt. Taka þátt. Upphátt. Upphátt. Þjást. Þjást. Trust. Trust. Engin. Engin. Útsýni.
Útsýni. Útsýni. Útsýni. Tilkynna. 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 Flókið. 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 Venjulega. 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 Flæði. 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 Ákæra. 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 Kurtis. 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 Viðgerð. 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 Milljónir. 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 Staðreynd. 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 Útsýni. Útsýni. Tilkynna. Tilkynna. Flókið. Flókið. Venjulega. Venjulega. Flæði. Flæði. Ákæra. Ákæra. Kurteis. Kurteis. Viðgerð. Viðgerð. Milljónir. Milljónir. Staðreynd. Staðreynd. Hápunktur. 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 Fjársjóður. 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 Landamærin. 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 Járnbrautum. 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 Járnbrautum.
Áhuga. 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 Yfirborð. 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 Þræll. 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 Bakgrunnur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Framundan. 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 Hápunktur. Hápunktur. Fjársjóður. Fjársjóður. Landamærin. Landamærin. Járnbrautum. Járnbrautum. Áhuga. Áhuga. Yfirborð. Yfirborð. Þræll. Þræll. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Framundan. Framundan. Festi. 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 Dælt. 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 Vafi. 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 Minniháttar. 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 Sljór. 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 Vængur. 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 Kafli. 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 Án. Án. Án.
Án. Hita. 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 Fjórðungur. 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 Festi. Festi. Dælt. Dælt. Vafi. Vafi. Minniháttar. Minniháttar. Sljór. Sljór. Vængur. Vængur. Kafli. Kafli. Án. Án. Hita. Hita. Fjórðungur. Fjórðungur. Eiturlyf. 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 Hryllingi. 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 Uppbygging. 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 Mitti. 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 Sigla. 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 Kostur. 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 Skaða. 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 Minnstur. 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 Blekkja. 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 Alveg. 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 Eiturlyf. Eiturlyf. Hryllingi. Hryllingi. Uppbygging. Uppbygging.
Mitte. Mitte. Sikla. Sikla. Kostur. Kostur. Skaða. Skaða. Minnstur. Minnstur. Blekkja. Blekkja. Alveg. Alveg. Skoða. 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 Tilkynna. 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 Herra. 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 Hátt. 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 Festa. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Fjarlæga. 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 Staða. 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 Hella. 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 Þekki. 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 Skoða. Skoða. Tilkynna. Tilkynna. Herra. Herra. Hátt. Hátt. Festa. Festa. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fjarlæga. Fjarlæga. Staða. Staða. Hella. Hella. Þekki. Þekki. Setning.
Setning. Setning. Setning. Hrár. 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 Aldrei. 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 Frekar. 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 Kerti. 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 Tækni. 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 Gera. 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 Vakandi. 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 Lög. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Setning. Setning. Hrár. Hrár. Aldrei. Aldrei. Frekar. Frekar. Kerti. Kerti. Tækni. Tækni. Gera. Gera. Vakandi. Vakandi. Lög. Lög. Annars staðar. Annars staðar. Sýnishorn. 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 Netto. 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 Einmana. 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 Hvar. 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 Hvar.
Hæð. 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 Þögn. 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 Skipta. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Banka. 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 Sýnisort. Sýnisort. Netto. Netto. Einmana. Einmana. Hvar. Hvar. Hæð. Hæð. Þögn. Þögn. Skipta. Skipta. Ruggla saman. Ruggla saman. Banka. Banka. Virkur. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Rómantísk. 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 Skin. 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 Örlítið. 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 Birtast. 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 Laus. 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 Grunnur. Grunnur. Grunnur.
Grunnur. Undir. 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 Staður. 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 Virkur. Virkur. Gistiheimili. Gistiheimili. Rómantísk. Rómantísk. Skin. Skin. Örlítið. Örlítið. Birtast. Birtast. Laus. Laus. Grunnur. Grunnur. Undir. Undir. Staður. Staður. Skjal. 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 Vísvitandi. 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 Ættingi. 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 Endurskoðun. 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 Listi. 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 Útbreitt. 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 Dauður. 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 Hætta. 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 Samtals. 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 Gott. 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 Skjal. Skjal. Vísvitandi. Vísvitandi. Ættingi. Ættingi.
Endurskoðun. Endurskoðun. Listi. Listi. Útbreitt. Útbreitt. Dauður. Dauður. Hætta. Hætta. Samtals. Samtals. Gott. Gott. Verslun. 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 Nokkrir. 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 Bending. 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 Figment. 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 Skuggi. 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 Trope. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Throwa. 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 Swede. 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 Falleg. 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 Verslun. Verslun. Nokkrir. Nokkrir. Bending. Bending. Kvikmynd. Kvikmynd. Skuggi. Skuggi. Dropi. Dropi. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Þróa. Þróa. Sviði. Sviði. Falleg. Falleg. Þjófur.
Þjófur. Þjófur. Þjófur. Fast. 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 Vaxa. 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 Tree. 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 Skipa. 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 Tíma. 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 Mannfjöldi. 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 Dæmi. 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 Jaft. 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 Rött. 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 Þjófur. Þjófur. Fast. Fast. Vaxa. Vaxa. Tugi. Tugi. Skipa. Skipa. Tíma. Tíma. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Dæmi. Dæmi. Jaft. Jaft. Rött. Rött. Brána. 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 Tónalegur. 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 Höfuðborg. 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 Ríkur. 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 Ríkur.
Hrættur. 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 Ramma. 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 Nágranni. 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 Laukur. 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 Tilheyra. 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 Klifra. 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 Brána. Brána. Dónalegur. Dónalegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Ríkur. Ríkur. Hrættur. Hrættur. Ramma. Ramma. Nágranni. Nágranni. Laukur. Laukur. Tilheyra. Tilheyra. Klifra. Klifra. Höndla. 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 Tungu. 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 Hvítkál. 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 Virðingu. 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 Teiknimynd. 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 Saltur. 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 Kallkyns. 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 Samskipti. Samskipti. Samskipti.
Samskipti. Lif. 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 Yngri. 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 Höndla. Höndla. Tungu. Tungu. Hvítkál. Hvítkál. Virðingu. Virðingu. Teiknimynd. Teiknimynd. Saltur. Saltur. Kallkyns. Kallkyns. Samskipti. Samskipti. Lif. Lif. Yngri. Yngri. Vitlaus. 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 Umræðu. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Rót. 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 Vatn. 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 Starfsfólk. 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 Umhverfi. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Óformlegt. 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 Öðruvísi. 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 Vitlaus. Vitlaus. Umræðu. Umræðu. Átta sig á. Átta sig á.
Rót. Rót. Vatn. Vatn. Starfsfólk. Starfsfólk. Umhverfi. Umhverfi. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Óformlegt. Óformlegt. Öðruvísi. Öðruvísi. Kæru. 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 Ástæða. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Viðskipti. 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 Keppinautur. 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 Stigi. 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 Duglegir. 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 Þótt. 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 Bilið. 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 Reynsla. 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 Kæru. Kæru. Ástæða. Ástæða. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Viðskipti. Viðskipti. Keppinautur. Keppinautur. Stigi. Stigi. Duglegir. Duglegir. Þótt. Þótt. Bilið. Bilið. Reynsla. Reynsla. Verski.
Verski. Verski. Verski. Hæl. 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 Lof. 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 Reyður. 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 Sterkan. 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 Viss. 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 Samþykkja. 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 Undirbúa. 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 Verð. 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 Maga. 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 Verski. Verski. Hæl. Hæl. Lof. Lof. Reyður. Reyður. Sterkan. Sterkan. Viss. Viss. Samþykkja. Samþykkja. Undirbúa. Undirbúa. Verð. Verð. Maga. Maga. Meða. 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 Tyggja. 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 Venta. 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 Leið. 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 Leið.
Met. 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 Nál. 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 Veðja. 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 Ævintýri. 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 Engill. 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 Meða. Meða. Tyggja. Tyggja. Venda. Venda. Leið. Leið. Met. Met. Höll. Höll. Nál. Nál. Veðja. Veðja. Ævintýri. Ævintýri. Engill. Engill. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hitastig. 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 Bardagi. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Satt. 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 Rétt. Rétt. Rétt.
Rétt. Fagna. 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 Eyðimörk. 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 Halda áfram. Halda áfram. Í staðinn. Í staðinn. Hér að framan. Hér að framan. Hitastig. Hitastig. Bardagi. Bardagi. Búa til. Búa til. Satt. Satt. Rétt. Rétt. Fagna. Fagna. Eyðimörk. Eyðimörk. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Ríkisborgari. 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 Kvíða. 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 Hósti. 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 Glæpur. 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 Vondur. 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 Breið. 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 Blaði. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Brjóta saman. Brjóta saman. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Kvíða. Kvíða.
Hósti. Hósti. Glæpur. Glæpur. Vondur. Vondur. Breið. Breið. Blaði. Blaði. Skiptast á. Skiptast á. Þjóna. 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 Svara. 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 Útskrifast. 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 Sérstaklega. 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 Klerk. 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 Rúm. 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 Árið. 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 Stoltur. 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 Eitur. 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 Útsending. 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 Þjóna. Þjóna. Svara. Svara. Útskrifast. Útskrifast. Sérstaklega. Sérstaklega. Klerk. Klerk. Rúm. Rúm. Árið. Árið. Stoltur. Stoltur. Eitur. Eitur. Útsending. Útsending. Minka.
Minka. Minka. Minka. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Rátt. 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 Gestgjafi. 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 Nauðsynlegt. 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 Sérstniðin. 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 Ford. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Laun. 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 Kenna. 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 Minka. Minka. Þar til. Þar til. Rátt. Rátt. Gestgjafi. Gestgjafi. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sérstniðin. Sérstniðin. Ford. Ford. Nú þegar. Nú þegar. Laun. Laun. Kenna. Kenna. Gestur. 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 Undarlegt. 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 Skordýr. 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 Raunverulegt. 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 Raunverulegt.
Sjúkdómar. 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 Grafa. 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 Krukku. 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 Kveiti. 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 Keppa. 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 Innan. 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 Gestur. Gestur. Undarlegt. Undarlegt. Skordýr. Skordýr. Raunverulegt. Raunverulegt. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Grafa. Grafa. Krukku. Krukku. Kveiti. Kveiti. Keppa. Keppa. Innan. Innan. Vista. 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 Varla. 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 Keppni. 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 Menta. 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 Mögulegt. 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 Svæði. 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 Vakna. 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 Staðbundin. Staðbundin. Staðbundin.
Staðbundin. Lifta. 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 Stormur. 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 Vista. Vista. Varla. Varla. Keppni. Keppni. Menta. Menta. Mögulegt. Mögulegt. Svæði. Svæði. Vakna. Vakna. Staðbundin. Staðbundin. Lifta. Lifta. Stormur. Stormur. Snjallt. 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 Stöng. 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 Ósigur. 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 Verð. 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 Vandræði. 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 Samfélag. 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 Hluti. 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 Heyrnarlaus. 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 Öld. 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 Fyrirgefa. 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 Snjallt. Snjallt. Stöng. Stöng. Ósigur. Ósigur.
Verð. Verð. Vandræði. Vandræði. Samfélag. Samfélag. Hluti. Hluti. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Öld. Öld. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hvenar. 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 Endurtaka. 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 Undra. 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 Strönd. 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 Fjall. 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 Íbúð. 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 Verkefni. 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 Helvíti. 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 Óvinur. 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 Rökrétt. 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 Hvenar. Hvenar. Endurtaka. Endurtaka. Undra. Undra. Strönd. Strönd. Fjall. Fjall. Íbúð. Íbúð. Verkefni. Verkefni. Helvíti. Helvíti. Óvinur. Óvinur. Rökrétt. Rökrétt. Búast.
Búast. Búast. Búast. Útskýra. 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 Ull. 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 Málfræði. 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 Sjón. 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 Hlut. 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 Þunglindi. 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 Framleiða. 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 Reglulega. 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 Rúlla. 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 Búast. Búast. Útskýra. Útskýra. Ull. Ull. Málfræði. Málfræði. Sjón. Sjón. Hlut. Hlut. Þunglindi. Þunglindi. Framleiða. Framleiða. Reglulega. Reglulega. Rúlla. Rúlla. Hlutfall. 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 Dagbók. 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 Klárt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort.
Til. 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 Skulda. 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 Skemmtun. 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 Ljóð. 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 Fær. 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 Frumuveður. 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 Hlutfall. Hlutfall. Dagbók. Dagbók. Klárt. Klárt. Annaðhvort. Annaðhvort. Til. Til. Skulda. Skulda. Skemmtun. Skemmtun. Ljóð. Ljóð. Fær. Fær. Frumuveður. Frumuveður. Brenna. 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 Loki. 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 Skuld. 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 Sársauki. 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 Nemandi. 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 Skattur. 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 Merki. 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 Því. Því. Því.
Því. Áskorun. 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 Forvitin. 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 Brenna. Brenna. Loki. Loki. Skuld. Skuld. Sársauki. Sársauki. Nemandi. Nemandi. Skattur. Skattur. Merki. Merki. Því. Því. Áskorun. Áskorun. Forvitin. Forvitin. Feimin. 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 Þó. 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 Jarðaber. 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 Röð. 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 Navi. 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 Skína. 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 Undirstöðu. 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 Viðvörun. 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 Ræða. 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 Feimin. Feimin. Þó. Þó. Jarðaber. Jarðaber.
Röð. Röð. Navi. Navi. Skína. Skína. Undirstöðu. Undirstöðu. Viðvörun. Viðvörun. Ræða. Ræða. Hermaður. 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 Starfa. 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 Latur. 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 Tilhneigu. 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 Spenntur. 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 Skjóta. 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 Heppnast. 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 Beya. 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 Sækjum. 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 Kannski. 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 Hermaður. Hermaður. Starfa. Starfa. Latur. Latur. Tilhneigu. Tilhneigu. Spenntur. Spenntur. Skjóta. Skjóta. Heppnast. Heppnast. Beya. Beya. Sækja um. Sækja um. Kannski. Kannski. Eiga. Eiga. Eiga.
Eiga. Sammála. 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 Mistakast. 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 Sérstakt. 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 Kvarta. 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 Aftur. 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 Stykki. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Veðurfar. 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 Eiga. Eiga. Sammála. Sammála. Mistakast. Mistakast. Sérstakt. Sérstakt. Kvarta. Kvarta. Bekk. Bekk. Aftur. Aftur. Stykki. Stykki. Í gegnum. Í gegnum. Veðurfar. Veðurfar. Þvottahús. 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 Jarða. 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 Fræ. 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 Frelsi. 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 Málmur. Málmur.
Málmur. Málmur. Vonsvikin. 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 Auður. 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 Rautt. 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 Áhersla. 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 Með. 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 Þvottahús. Þvottahús. Jarða. Jarða. Fræ. Fræ. Frelsi. Frelsi. Málmur. Málmur. Vonsvikin. Vonsvikin. Auður. Auður. Rautt. Rautt. Áhersla. Áhersla. Með. Með. Hækka. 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 Vefja. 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 Skipstjóri. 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 Einmitt. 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 Opinber. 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 Vináttu. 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 Opp. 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 Sett. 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 Náungi.
Náungi. Náungi. Náungi. Eiður. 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 Hækka. Hækka. Veðja. Veðja. Skipstjóri. Skipstjóri. Einmitt. Einmitt. Opinber. Opinber. Vináttu. Vináttu. Opp. Opp. Sett. Sett. Náungi. Náungi. Eiður. Eiður.